بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على من بعث بالسيف بين يدي الساعة رحمة للعالمين، لينجو عباده من عذاب الله الأليم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Са бусалба вежарий, йижарий. Тахан Элчан уммат, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кӀалдисача хана, Элчан уммат хьалакхиннача хана, Элчан уммата иззал цӀий Ӏоухача хана, деррига дунен чухь, Сире, Бирме, хӀара дийнахьа тысячами бусалба нах боабеча хана, из деррига хӀама дицденна, кераста нах хьакхувлаш, АллахӀа моастагӀий хьакхувлаш, царга иллеш лекхаш, ашараш лекхаш, цу хӀаманца сала Ӏомахулаш вагӀаш вола саг чӀоагӀа тамашийна саг ва, цхьаккха тайпа е дог доацаш, е денал доацаш, Элчан уммата, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тийшаболх беш вола саг ва из. Нах уж концерташ оттаеш, хӀана аьлча, уж песни лекхаш бола нах, ашараш лекхаш бола нах, иблиса эскарах, иблиса эскар да-кх из, иблиса дина тӀа, АллахӀа динах нах юхатохаш бола нах ба-кх уж, хӀана аьлча, из оаз, песнеш, ашараш, музыка, из иблиса оаз я аьннад Ӏаламнаха. Цу оазаца лакха волча АллахӀа динах адам юхатохаш. Цудухьа бусалба ва со яхаш вола саг, ший динах вашаш вола саг, Элчан умматах дог лазаш вола саг, боабеш латташ бола хӀара дийнахьа бусалба нахах дог лазаш вола саг, цу концерташа, цу музыкаша, цу метте дӀаухаргвац хьона, къаьстта тахан латташ дола хана чухь, цу метте ухаргвац хьона из. Хотя бы кӀезига мукъа эхь хийтта, лакха волча АллахӀа эхь хийтта, адама эхь хийтта, субхьаналлахӀ, фуд хьогӀ аз леладер. Иззал бусалба нах боабеш латташ, бусалба нах бераш, бусалба нах, кхалнах, бусалба нах, боккхий нах, ай цига дӀаваха-ваха, сенах сала Ӏомахургба цун, сенах гӀадваха хургва из, бусалба нах боабеш латтарани, бусалба нах бераш доадеш латтарани гӀадваха хургва из, цига дӀаваха вагӀаш вола саг. Цудухьа кӀезига хотя бы эхь хийтта бусалба саг юхавала веза, бусалба нахага дехарал да, цу мо яь метте бусалба нах ца ахар, цу мо яь моттига бусалба нах лорабалар, цу мо яь моттига бусалба нах гаьнабалар,